қайырымдылық жасасаң, қайырын өзің көресің. Осы қағиданы жадына берік ұстанған әнші Мөлдір Әуелбекова бүгін игі іс жасады. 92 жастағы ардагер Сағындық Қазыбаевқа қоларба сыйлады. Жеңістің 70 жылдығына арнайы тартуын ол осы ардагерге арнаған. Өйткені Сағындық қария 5 жылдан бері өзі жүре алмайды. Тек балаларының сүйеуімен қозғалып отырған. Қарт майдангер ары-бері қозғалуына мүмкіндік туғанына риза. Енді еркін қозғалатын болдым деп алғысын білдірді. Ардагерлерді ардақтайық акциясы аясында алдағы уақытта да көмекке мұқтаж жандарға қайырымдылық көрсетілетін болады. Қандай көмек болсын, қандай құрмет болсын, біз оларға жасап жасақ та оның барлығы жарасымды. Өйткені шыны керек, біз үшін ел қорғады, жер қорғады. Әрдайым ол кісілерге көмек керек болатын болса, біз көмек қол үшін беруге біз әрдайым дайынбыз.